Much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a Too Much Multimedia College. If we say a band equipment apapa, a chair for our quadri ewadisium, any air conditioning room there, the band media law, advertising, camera handling, and the marketing there. And you're not a location of a coffee pad junction. Fanamba ne boise na wankasa frɛ na obi andada wa na memo bi nkasa me frama wankasa frɛ abatije bia akwaba sonkon ede eba Too Much Ghana eso na ebusiafo mejidi yese obi bia ehun eye na se nyankopon ede adomo adom yeyi ede na chese hu behia se ene de yi ensuso no ensema edi atrentwie ewo yemeyi emu no yede eba ebebe sommo sanse ade chi ade se bia yete ensem fofo na se tenti yensuso de enya de se bejai eche esua de biara eda na musomfo muniaba ekweska pa maji medwai de na chese ensem no yabone bede se mampohene abomu yede ba ababa besom atwensem ni nyina sere ene abasane apensem ni nyina ne pomesibre na yabo edi era ensem no emu eno ebusuafo ye papa bi ababontin din sembi ababetu edwa ede afa ekwan ye IGP ye papa Jordan Pare wode ye papa Reverend Isaac Owusu Bempa efa so no wode nensem no etu edwa na neche se wobiebie enuoma bebre eni eso wo hu ne se kame akwa ye se papa no oye behind Reverend Isaac Owusu Bempa ne problems ni nyina meche IGP no eye behind ye papa Reverend Isaac Owusu Bempa ne problems ni enyina na nipa wode nsem we etu edwa eye Charles Owusu branches woni eye OKFM edwetwe komonum ena wobiebie ensemo eni so ni nyina efa eye na no kwasi adachi aye kokoche ye papa yi ewo eye na sori honum a nam so man nkwada yi bi so kokko bro ya aposifo na juada okokopie mu ewo court na lawyer for etwe ye ni mu senka at least ye bema papa yi ebio sanse wo ye nyame nipa eni kwan say ye treat no say ye ordinary people nanso so ankwa ba ne sa na bill no yamfa ma no eye adjuada no na adjuada na najo wo yare ye de ma ye de kokopie mu wo hospital na wo de police escort ekoye na still wo mu koye no krampo no dampare ma eye order say yemfa esuma nkofo ma mo sa di che eye handcuff ese kokogu ne nsa abra na wo da eye yare empa eso no eno na ma papa ni gina so hu ne se ada bi kame kwakoye sa so wo ne Reverend Isaac Owusu Bempa mu wo eye ntishiwa like beef bi wo wo montem enu no wo gina so ede yesa because untimi enta wo bi anase because also obi abobi ntani ntina untimi treat ni said dey obi oche so ye an robber atayi kramponya sa na ede ye no na wo no eye sofo emua mutimi edansa suban ni bi sei ede kire na entwa eye na wo de nsam no etu dwa na chese ma dodo na so eka se bra na chese Reverend Isaac Owusu Bempa eda yare sabia no krampo no papa Hobson adoye ene enkofuko bi kokopie mu ewo hono mu a chese kokoye atwema mentwe afi wo Fred Ampare a IGP na chese won peke ne ko ye mampanyi frɛ no krampo na chese won peke na no na ama eno so no akwakoye ensem a ni nyina no ye bebiebie ani eso ewo ahanom esem na ebiem nso so eno ye mo amunim abesim issue yi Abantia Richard Apia Kubi
Abusuafo wono so no adache so kokopie mu e wo kota abrantie say oye deaf and dumb ai se kasa cramp no ho ayeden e de ama no wa wo kasa no ho a wonfi wono so a won kasa e na nya de so se wo pagya nani e de ahwe eye wo bia enim na nsem no so no yetu e de ahye da say alaya for cramp no yenya bi emfa ema no na wo yeden wodi na asem e de ama no na ye san so eto so na ye de efri mu so e ban so a ye papa revenue go so bempa ena da ye guarantee no eye bill 200,000 Ghana cedi na etire no wababa be kasa ni nyina no ye de beba ababa be somo na ebusuafo ansa na medima bedwafo no ebeba ababa be somo no eye ensem a ye papa Charles ekokotena eye OKFM na wo kasa wo chemu ese eye IGP dampare wo no eye the cause of eye revenue go so bempa the problem no ye nkonko tie efa enbrane ba madam bedwafo edi atremo. You take the caution, you take with a statement, according to caution statement. I want to hear the catcher, Papa say, maybe I was your TV double money. Maybe I was one of the Sabi was so camera or Ghana. Yes, you are called the fee. Now, why that's maybe a tear or minor Marantino, positive for actually selling that until Wabaya channel. Typical of Papa. One casa. One country, what's your matter? The told the statement you be here. I say, come back, you may want to be a tear and say, so, young fan and cost tracking force. It's a sainty. Watching is off for and a sorry man. It's not just a complainant, no, a year, a evangelist, Mama Pat. Maybe a minimum, Kwame. Sanity. Minimum, now I don't even want to know him. Okay. Eti, Aja, yedi esi ya papa yin konam say ya fa ne nkosa sen say bi obi a ono anante na waba police station na nye say bi amokoche no or resist arrest na wo dwane na amokoche na bi a wo say wo ya fa ne fa bi kwan sa so esi senti aja many police phone pen info na kasa ya omochi ase say ya fa ne Cantonment police station kwame na me pese me san ti ha biom say enye akufu dampare oye IGP fe na akufu dampare obe IGP na Ghana mra ya jumo Ghana mra say Ghana 60 years ago dia ye ngono no na Ghana mra ya juma nti nya ono be ye kan say IGP na Ghana mra ya juma nti ana the rule of law is working na wo so be mpare ya rule of law ya juma ani ya me kai no say oye regional commander no ani ye kum JB dankwa the person be the rule of law no ya juma na nya juma ana kwame ya di papa eba Cantonment police station wa ide ne ba ye no sabe ni na emra na ya juma ontia mra omumra so ade achi ya se ya de ne be court ebe ko no ya wa ya police for free regional police bae on bae na ya be fa papa on sa man yen so no mo de yen call Eko Street on de yen call sabe Greater Accra region biem ya call ya tito ya de ni pe court na ni ba bia ye call na mbom na general se wo court de nyina di kind da obi ba bia ye call ba do nyina nya ya ba papa so ya ko do court de mra pe na oye ani ya remand papa de ne bae na ha na yiro hosem no wono a obi antie ba right ha na yiro hosem na wo a obi antie ya de papa free court bae na enam se na sabi o wakwa aban kukumu 24 hours na onidi ye na se sabi o ye nipa wa ye traumatized na hu ne ma na ntina na pomudin kra na shada nye papa biasa ana ya chi police for na dream say papa no complain say bibi say na okom enti ye be police for say on be boy yen na yakwa kohwe no fi say ni nyina mu no odafe wo sabi hu police for ntem police for ya arrangement e ma ye de ne call left o de ne call what do you call it police hospital eye Jordan nyumre ya de ne call hospital ni ewie ya But me bo. Who court no? Judge no ejina di enti na wa ma ne bail. Kwame. Aya rohosem na yebeka ho asem akiri. Okay. Yentwa so. Yebeka ho asem akiri. Ba chomati. Owura gari ni mako na na oye lawyer. Tie ye bebi sara na sa o court. Na obi bia o court ho.
a oyɛ mrani ni obi kwa so onni mi mrampo na wotie argument a course wo court dem ani ensem a course so ye nyina ye bebu ama ye ho se na esese ye de papa no ebetum ana ni kwanse ye de papa no ebetum mranimfo etie na me se mranimfo beka homatam ayo ho kwame ye di ka se ye remandi papa yi wa mi na no ankasa wa mi se hu otiasie ma ye de ne baaye sani ye di obia famra kwan so a sabe sane hu dodo no a ye di ye mana attention sabe ne nkwan ye bebo ho ban no sabe pepe ne ye sabe ma papa yi Akwami ye the papa call police hospital through the OPD emergency doctor na share no doctor share ni wie na doctor e command bed wo male ward say ye mfa ne konkoto na je say doctor are hospitalizing me na me ka kire kwa ya gina to ho ya chocho say bi lab test bi ahodo ka say ye ani say bi nura say nya ye den e de ma papa yi It be around 6:30 call no cover 7 I'm sure papa. Me about 2 days me so akwa in so kran kan me ho. Enti obe da hu me kakra die ama ya hwe wudie ne ma me so nkwa na me nkopɛ nsuo bi yeden. Emu mi ho na memra. Kwa me sama mabre ani wani won yero me jari ya me to hore bada. Around 9 o'clock 9 p.m. I'm who say me phone so ring it. Me ko piki ya say a police fo bi aba ho de handcuff abeto nsa. Ewo bed na so abra na ye de ne call hospital no so police ni ti ho a police guard ti ho a okuretu he no police fofoforo bi so afi ba bia ba de handcuff abeto nsa ewo empa na so me bo police fofoforo police fofoforo order from above maybe order from above obi say dampare say ba me dia me tie ne say wo mo say papa sabra na owo okosere school wa mass no wo say no sports nti no anhwe a wo yare da wo kra wo so midikam wo bi antimi nyina no ma look Come here hosem ya fana nko private hospital ya den ko police hospital na enti nipa wo no aye police fo anu wo mo say wo mo ba ye ne say order from above say yes the handcuff of metonensa. The handcuff of tonensa, Aya, you pursue Humakakra. Yami Yadum, Emma handcuff ye. Ye na less than an hour. Not another 7 armed police police officers. But you say, people, police for I am yensa. Bako police guard and oh. Bako the next and a second one no buy. Omo handcuff police. Handcuff police, yeah. Handcuff police by no. And another police for enson. Abaye. Yet your own free anti-terrorism unit. Minister Papa no kura grenade or person to bomb to kuma minim die. And anti-terrorism unit for no so baye. Na me dia hofia doye. Eyewitness. Me dia abo papon. And next to bemba eyewitness. Any police ba ko kra catch Hobson say according to Hobson no say what Hobson ye be ma on pima but we go be boni true obe fire no because Hobson aba ho ama ye omutimi ye drip ni free papa no so sign handcuffo no de share car mu de ne koto police self me ba jo me bo eyi for no the third one ba ya wo mo share wo mo ye 7 no ba na ye the drip person so yes I'm go free obi bae say ni bakro ye hwan oni bakro ye e ma ni be two drip no fi ni so my handcuffo no de ne to car mu asa de ne koto back to self how and that I'm on phone to you obi ye say papa no he's not above the law ye nyina tiase we nipa enti we bibi na se mra na ye na juma obi ani mra ni asa because ye call police for police for a caution na on some arrest no obi ani ho kasa ye what is me kasa ye what is obi abekasa Yangazaye. You didn't call court, I remind you, no. You make a sentia court, you make a sentia police because of my doing on my game, you remind you. Now, Kwame, you remind you of Binas and Nipano, even if Nipana could Nipa Krana or Yaria are buying extra Nipa Chrono. Me too.
Say remind it so obi kum obi. Kwase remind the pakra. So oyare aban bo me ho ka ehwe ne se ne ho be den. Ne ho beto no. Enti se so fu bempa. Wakọ obi fie. Oba bi asabi sabi o kan wiase nyina. A wakọ ne fie. A posifo no entese. Ko ne fie na se. Mose wa ye bibia etia mra nti mu de ne famra kwan so a. Na se wo yare so nya ayare hwe so a. Eno so ye hwe ne ma ne yi ana. Kami bajo, ye dey call sales ni ye san fa no ma bi o. Kwame ye dey call sales no. I don't say me wo mu ni say. After said the call sales no na juna. Ye ni ambri bebrebe na sabi o. Ye hu de ye hu ye papa yi so na pomu de nya papa. Ye bobi. Ha course I betimi aye nipa betimi no makasa so woni agipi nkasa boni a woni ne osu be mpa ye ne bia no. On fanche no. Because I didn't acquire between IGP versus Osu Bempa. Because Bibi Albetia be an order from above. IGP say, case no one in them, the no pen obey. Obiaka Bibi Mobiati, IGP say. Bra! Yeah. Eh, me brena swom. Me pamcho watching and pese a twang commiso. I see your bread, take him pa. Say, away. Yo na ebusiafo said ye mokokote ye enono eye former operation commander of forestry commission Mr. Charles Owusu ena wode ensemwe etu edwa ebra na chese wone ye papa TK etwetwe eye enkomo ewo kasa fidie no eso enono na ebusiafo ensem no wode tu dwa no amaga na fotinimu ye wo mo kesene se ada bio den na wo mo ye papa yi wo pa kire na den na woka kamia kwa yesa asa wono na yede ade ni di na eye ne ya na wo ba be kasa because nipa na wono yede di nunu mpo no wo ma bonte me be kasa nti aden ti na wono emom agina make allegations we de chesa asa de dampare ne ye ma ye papa yi ewo eye issue ana say issues bi wo ho no mo achese wo mo entimi enye den enso eye ano eno ene eye ensem abusuafo dodo na eye den ebusa eye wo mo ehum na bra na chese ye kasa no me kira mo say ye papa ne ye ma ne bill me bo 200 Ghana cedis ye 200,000 Ghana cedis mo fa encheme na abusuafo say de makwakotie ensem no asi ede afa no wo hwa ye papa yi de wo kan no krobi ebetimi afrimu abade wo kan ye no krobi na say eye san so de ne na de aposifo no eye ya no wo mo da na de kire ye papa Reverend Isaac Bempa na etwa yie eno ti na enede amamato ensa ede aframian kasa minua mema ne me asofo ne counselor say wo mo emra no mo fo mo nim de ana wo mo so nti ate fa ensem no emma emmesom ye na wo hwe me nsani fa so am ya black eyes wo hano mo achese wo no oda cool eyes natural juice ebie mu so osan so counselor ba no relationship o aware o den yo bibia o cancel obia ewo eho na ebie mu enso no yankasa yan papa Pastor Richard Obri Yeboah said your munim no dada no one more ene enede ye mabedwafo amene wo mo ebebo era ensem no mo black eyes mo akwaba Boko na so. bibia boko odifo bibia boko de yo yeda Kristo as we de mo amakwakotie ensem no ebi mahu de de ekoso me de be free oso minu abema wotie de papa Charles Owusu kan ya de na betimi aka fa ho Edi kan na chia o ma ehwen ne 180. okay omo choso Na Nemeka ne say I don't know why Charles, right? Yeah. Is crying more than the bereaved. Okay. Asemno enya wo na I feel he's one being too emotional on the issue. Okay. And only one. Okay. And two, he's only I say or mass sana too mobo amaye. But the point is that let's address the issue as how it is. Okay. One, me not politician. Okay. But then as soon as see and I hear babeka ho asem and meboa. So be airborne near then no you can right? Yeah. So I don't see why a year be crack asem no asem na asem no enya asem man ke den too very difficult. Okay. Bia I make us so obi ewu. But then twem obi wu ansana ya kan na den dey ato. The point is this. Then a papa also be pa Okay. He's a man of God. Yeah. Yes, but the answer and on to and never on moon as a person, even general. Okay. Then cast me, if not there, obi and the casse, Macassa just for be, and I say, be I say. Point in here say,
No, yeah, no, what's wrong? Okay. Me pato then a man who be a vigilante. Sɛ ɔwɔ ɛyɛ nkrɔfoɔ na woda wɔn ano na wotumi ɛka kyɛm so ɔmo tu obi so Okay. atia na ɔmo kɔyɛ biribi. When the first time I was at the Waviana. Dabi. So I didn't know yeah to send you when the first time I was at the Wavi. Okay. Point me I say, Taka who and I met me as I did Anka who Anka Ofan Chanda. Dabi. Point me I say, let the IGP work. Yan there to Omamu and a yaka say. Yeah, ma Obanya Juma and when then 4 years Juma. It's not. I say what is working to her. Yeah, patron myself. Fourth reason. Okay. Me pana ya dia enya. Correct him. Okay. Fine. Yachina ako prison. I say I'm on the bill. Yeah. I think say it's no we mpo e den scapegoat. Tumo obia obso oyesa dey be e den. E den ojan. Okay. But one, what means so prepare for man if I show with them silly say oh 2 minutes. No. Point near say so why idea enya mama IGP nye den ene djuma. Okay. It's more high so on me den e me djuma. No because be no. And accommodate no no fa no and the way I ni say and the way I ni say it na want also be mpa on so say many why te Ghana yi mu. Okay. Sena odi dia o men no odi dia on so e den eme sa woda on so e den so on so da so dey enante so please all men so me dey enko didi nema ayipin den enye na adwuma simple. Pastor Richard utie ye Papa Charles ne nsem ode atu edwa na onso sen na wo hu no esi efa na wi ayabo eye awramu yie sika me da se bebre okay ye ma ahwefo nyina so akwa bebre omo je so onami so nshira black eyes me pani ja no ai sika on se osu bempa ye hwe Bible mu a second Kings okay ebra odifo Elisha Arameans for no abeto share no so na kwada Gehazi ekọ okay ekohum se edom a ekiro so nsraban eba ono ne papa de ya eso Gehazi suro pa ba esanse na Elisha na mini panti o se awrade bie Gehazi ani na nyame bie nani no ohum se onankopon so ama angels yeah atete ntiase nam enya ponko so asanso atwa Arabians so nwa yede ehia nti abra obo sampan na onankopon ebie Gehazi ani Gehazi yede hu ye no se ampa sa afa na mahunu se ne oka ya ho no so so yede o wiase no you see say osu bempa Reverend osu bempa se agrada mpo ene di kampo ebe ma o threatening sa uyo onankopon nipa nko ade e wo sa wo de battle ne yede e mo onankopon okay ye na enim say David oni Goliath ye fin say bia David FSC Goliath physical yeah but before then no na wa refer battle no am onankopon e wo sunsumu die ya wiase nti ne na manifest nyina ya de na onankopon na atu no de ye de odi ye because sika enya likely so obi beto boba na akobo bobo obi a oya well armed na bobo na mama so na prekope onipa na ye de obewu nti ohun se ntokwa ne nyina ayo sunsumu die ya ntokwa nti onankopon nipa a obi ba so na ofamra hye wonsam na wo ne osofo nketoa ebowura nipa ne fie na okotwetwetu a na later on emra no efawa na ye Papa Chaso usu former whatever na obegina se de o defend onipa no a na se se de ase enimra no etu obi a omo ye okay so ometimi afamra na hye wonsam but emra no koto afoforo de a omo de asaga na omo nye de omo nka no onipa no ne wa ye no enye okay aninti muma ya ma emra no sane e wo se anini edi no eno no nye de eno no endi na se eba se bia ka osofo bi nti osofo eba sa na ye ka se okay ene na se ne ya papa osu bempa se ne ebinim nyina gidi se okasa ma MPP no no na e sa na ye de ye hu no okay nti se ye hu sa adi sa osu bempa kasa ma MPP dia ene what se ebia next government nso ya de eba na so no so betimi abeye bibi da okay eba sa na chese ye de mpapa mu ana ye de ene eba nti sa ye de handcuffed egu ne nsa
Sir, Dampare, the IGP, acting IGP, day, handcuffed a good in sa, someone from Gunisa, Papano, the Juma no ye day, and no ye, why the Juma Sanya, sir, young Ghana to Mamufoya, Rebecca. Jaden Tino, Nipano, why dear, a criminal offense. Now, or deserve you to go to the treatment. Every criminal will have to go to. Now, I said, yeah, pardon, no. If you say we should temper justice with what? With mercy. Oh, Ebasa. Mimi koyebia. That's a brand new so good. Yeah, temper justice with mercy. Because Obi Antiman Casa or there. Oh, bedroom. But because of so no, why outline or getting a car or Casantino, nice any day only there. Dabi. Mummy nyina ma mrano enye djuma. Sika Andra. Mete Nanabi. Mete say o kase omo koya aduano kra e de akoma no. No mo kase so mo koya aduane akoma no de a ene na omo gu prison hon ba bi ade koye no. Omo ya more than 70 nti ende sa de a omo nya aduane bi nya de enka ho. Nti ya na sa as obi ya bon na sa ye ba so say ya. Na just say Debbie obaya dey obedi bone sani peye mete say omo boni audio sibi say Ghana omayima ayewo no say opese wunya asem na yamfa wuntumu a sa ase say utwetwe sika ma mpanifo onipa we ya make sa statement we na ani na here ni na nsa yakote say ade na waka no act upon it sani pe odi ankene yamfa ye because of our years of you saw as him say when the first ma waka sa asem we bi da na and I can dey bi saw as him you this same person has threatened enough people but in the name of so we nyame ni panti no e jana maneko stone boy watching to your VDM yenden banen and or sign bond I think that this same person waka in some bebre saying na echi no up till now man sign a bond bia I feel that you say a balance and more ma a police for man as a motor to nasi. As a my toothless bulldog. The back can't bite. The point is that Emrano say who could dear I say it mature. Material say the boy on me. It's a member but also say or to me or backings into or this and whom they ain't channel. I like him. Meaning any issue be about no or no. I say a channel. I will say a chin too. But yan shadow, ye see the name Papa Charles Ekana. Na Kamia Kwako, yes, I say a year acting IGP, and I say a Papa Dampare. As or nay, Papa Revenue goes to empower issues. As in, say, war Casano or the Tujama yet say, not as a year pay a bra or call police hospital honum, only police in the court, but later on, a set of police eba honum. Emma chese one more day a year handcuff ebe gun and sa with a year etare bed na no wada a year son. Later on be na chese one more day drip AC in the so no one more making sure sen kan nyoma beko yi na papa no wetimi enya year fitness kaka because bra won beba so no mu wa sorry dem wono obi ntimi chese anopa na wadidi ana won didi ye ne won ko ne benti ye den ya obefa eye nyoma bi emu one more ewo honom na upon say ebi ababe handcuff na wie no na another set of people one so abaya woman say others from above say just yes and Brussels. Don't you think said one more actions and one more reactions one more no show towards papa was so harsh and it seems like as a papa IGP when papa Revenue goes to be issue. No harshness in whatever the IGP is doing. Let's not be too emotional about every issue. And two, let's not read too much meat into things that anyhow. For all you know, there cannot be biampo ni between omutu and them. When I pet is my actual omutu and them. Let him do his work. Or no, he only obeys order. That's the IGP. Near a was all yano and a all ye. And it's na ye feel say and a way out all yano. I say anyway, there say and now we say maybe now so can say no. See, it's too childishness to do all these things. Man in the Juma. Say if he thinks that Shadio also bempa ako distance in Sebi. So on the boys na ekoi. On the boys no koi. So ogo hwe obi. As a young can say ogo hwe obi no all day or mobi na mpoko ran e ma ne call emotional state. Na yen John now oh the yen no. No, at all no. The same way I want to call business now, often say normal. Also normal the amount.
Yes, na team no. You need jungler as a 2 legs, say 4 legs. Okay. The same way I only you be no. If you say ayo de. O do say the armed police for abe goes into through. Now only be more of air force no osrana. The same way I would say crowd more obi no. And more obi a say ayo de. Okay. So please, nya chance I can there. Oh man, yeah, oh man, can you bring? Odifo said the na ye ni abema black eka say yi o se ane IGP or ye na djuma ye manenye na djuma because of say o take orders. Exactly. Na all take orders no according to Ninsem ye Papa Charles Nsem na just one more eken. Na just one more efre bra hopes in mobile bar one more your emergency or mobile version na all incidents we see no more fre dampare enya dey say we pick here until if someone you are taking orders na empenifo you take orders from no efro on issue you are taking orders on not one pick out. What is he trying to say? Does it mean say no oye independent to the extent of say no one more choose no the nebebe see say the breno wontie wo masem bi mana sika enya se ontie wo masem. Okay. He is just looking at the issue at stake. Say, though, Mona ma appointing no, say we some or mine no. Now, ma appointing so we some or mine no. Ada na mo pese mo sa e control no. Okay. No, the man is not saying say ebia assembly free ebia head quarters bar mo unti. Okay. Also uti, but say we ye too much into monso so a. Onhwe ya na the call mandate nti a ya appointing say ombra no omeyen wantimi anyede wantimi ameye enti me to me no I'm not saying say I don't think say papa no refused to pick their call because ebia ono an share that's all the pick and even if so I'm picking poa sika odisa one picking yeah odisa one picking because ebia nanka ebia opanimu bi na eka bibi e dia kire no issue ni dia ya now okay opanini kasa issue ni kire no azumi say simple kasa onko yemra osu bempam free baby ordinary akoto a no otia obiara nimu say papa no na ewo ho ona ye in charge dan pare na we in charge of their asem no nti yekoyi ni the moment e don so we release ni pepe kasa ne ono na ama na ye dey obi nim course a efi ho ye dey so later the public no na edi blame ni ba ye dey e be ma no e ba sa de be kasa na dwuma no anye dey wanye ni yi ani nti no say wan pick won course ha sika edisa wanye dey wan pick on paint interference dia now is it right me ba share okay dating na Martin Amidu ejai na dwuma oye not just all interference in here. Okay. The point is that dating I say BBI bride. It says so who did case beer? So who did that case we are? Don't associate anybody that comes close to the issue. Of course say a ban you almost in chain. Okay. Let the case as how it's supposed to be. Okay. Martin Amidu now omo so omo say near Martin Amidu ebe kan say on penny eba ni say mu no e come say no correct because oh dear sem no na more friend so why and now say a bin so it could be a foul play. Okay. A foul game say a bia o there on make the senia on penny friend no cramp no one pick it na e ma ye aye o to mu fo ehun say e am pa obo adwuma say sound so there I throw me a very big challenge say so yes I fearless bulldog because no it's not say because yeah first we IGP they are similar as how it is definitely but what the catcher and say and your friend me say me say intino your other intino menjana that means that oni meduma onede but I say the penifon na appointed wo until at least certain issue you have to that's one thing say parliament almost a salon say the police should be a body on its own. Okay. The moment that the police goes under Penny and then those people now who pay then only to me to control things on your own. The might be apples and yet me and those issues because on Penny a bigger upper hand on you. Okay. So won't only any say on what you do unless you make a chill. And the moment I want you mechanism they'll transfer you. Na I didn't na we tie Papa Charles Nsem bra JB Danko do issue yi eba ye all those na acting IGP satan no ye original ye mean ye awoda
police adwuma iko no ano na saa time no mu no che say wo hu ne say enoma bie ni won mo a wo ye anase wo ma ye hu no say emra eye adwuma wo tie ni nka say mo say emra ne ye adwuma no enye na abreso na emra no ba be ye adwuma na say che wa che obusu bempa no na kire say emra no eye adwuma na enu ntini me pese mi hu no say ase ye uye police anase udi eye wudwuma no say bibi nie na ehun hia se empanifo anase bibi ni na ehun hia se wo se onye na empanifo de wo ma no atum a eni kwan se wuti ana se like eni kwan se wudi wo empanifo ensem no eso he areti bibi emu ne ti efutu etimi e de ananti se de ne otwa sante ne chiachia adan de utefutu na wa de akọ enimi Bible we say any football bia na e de tie okay who do wo tie a e do wo na de brew siwaso na ko wenim the fact say they bia na o ma be bidi ntine enche say na onya obeke bia na mindi so they be mesu mo nyansa mesu me den na wo dwen mesu me den sa I don't know say me come ni ma the point is that ye njai IGP no onye ne juma okay say ye na ye ka say ye say emra eye juma o man yi mu a yen ja no yen then I stand with Osu Bempa and Osu Bempa say and na o bre and o yare on didi me pa ocho na me bia o me den come on ne yare no kra me e fake who ni say you fake enya yare bia oh say that enya say bia ye yare gidigidi ba ye den ya nyoma bi wo no say won expect ye na ba so nkwa de ye hu ni nyoma bi acting no we dem nkenkan comment ni bia ede aba na chese ye nto ayen komodidie no eso Joe Louise Ajinosin so is Ghana going to be better? God have mercy on us for watching you live from Dubai. Okay, Nyamisha wasabe boss Sika, you are so cute today. Thank you. I say thank you, but let him do his work. Oh Ghana. So what he was saying Dampare is the IGP, an individual body. He owes explanation to no one. Let's stop the hypocrisy. There is nothing personal. Reverend Isaac made a mistake and we had to face the consequences without favoritism. And no any commenter a be aba. Now where they would do for me they eba a year or so no. What should say anamontua IGP wo to said dear penny for the other two John has said the papa yi kai say no bi ewum na as an acting IGP and as will be a you will say ane bedi a year jumana say wuntie won penny for some who say or under a risk of say you bet me yi na free one more na. Yeah, that is Ghana for you. Okay. When I'm appointed, it is my appointed there. That means you owe an allegiance to me. So therefore, they make a be an also already. It is a we are what you say. Me kana uni sudia. Any na any ubibesi also family what do na so. So the Ekeka corner there. Say if His Excellency say ono ankasa hu na dwuma pa. Dan pari adwuma pa o ye and o appointe no and o person o ma justice and any fairness e ya adwuma na wuwo a everybody akunkunkun recently e koso say a season 19 o appointe obi o ye capable a obetimi 100 those issues dia na o gen say ya papa Osu Bempa ne prophet mekanisa because obia nim say Osu Bempa there His Excellency the prophet eno no opi akwana keto akwa be ka say odifo be na Yamampeni Akufado allegiance to him because Reverend Osu Bempa say ofin say opesa ya papa no dan pare be ya adwuma pa amo man Ghana na asem we say nsunti ebia call no say fi hompo na ba ye na any other person bi on na ye na ba ye and o gino na wan pick call na say ani nti ombeka say omeyi na didi a omo so so mo nya dey omo enhwe yi but then ebetimi akole for say ebetimi ayedey ayi na ayedey afiri ho de nti ayaka san so no enkire say so omo so awo adwempo bi a omo so nya dey enye sase ko ba sa de a ene na mo be say mo say yen say Ghana wo ha we koso mo ye okay ode si be na obi a wo ye competent obi aka ontie no ne wo hu se mmara no ne wo so ode mmara ne de eto no de beto na ntim ba fire ne de a ene ne manya de ono so hunu se bibia so betimi ayedey asi go Ghana yempa no kre wa appointed nti o person no be kan na oyedey odisu nti yewura IGP no on sane sapom nsuo de na on bone bet eyi on bone aboso yi
because Ghana dey o stand for truth nipa nyina ntama nye dey ntam pe wase nti se ohwe na adwuma mpa adwuma pa oyɛ no ɔsoro a onankopɔn a ɔta na chi no obetime bie kwa to bie kwa ni ayɛ dey yo black yen hwa de bill a wo mo de ema no se motimi ama ni bill this time and e din ni si wo mo kwan ye no nti no Monday no kokopie mo court no lawyer Gary ni makon pray wo mo amfa man din na sesan ye no nti na fe e chiri de wo mo timi di bill no ema no. You see, one thing here say menya lawyer, okay, but cemetery and seminar before said they even grant you a bail, there are certain things that the judge looks at. Yeah, goes for example, ebia one will be a say pewa unjani or yeah, and two you had the case na a buy and a move drone say be a case we are banded snap send your mouth bail you see okay. All these one or two waiting on made actually before they give you a bail. Okay. And two necessary say tomorrow bail be a you want some sureties. Yeah. Say be a send people or be Jerry Chino, ni more doing say and all these things. Yeah. The point is that court am on the bail. Meet me book court in here and near court it was right or it was wrong. Okay. But court am on the bail. But me I feel me feel it. Me adimu kwana de. Now I feel say case we can buy because she one when your first time also bempa ISRD. Two, we can ISRD will be paying. 3, why mob alpha boys alcohol ye be be paying. I where the best chance for us to make him a scapegoat. Emma wanna a person start to buy way be near them. If tomorrow anything back after even Nagagazi and I can say because the mention about maybe a person near Charles you can say and I maybe no now oh way to know where one way say not after because the blame game. We say maybe one year say was say maybe not the day because back and forth. So I feel say case we is like a case it me ma it so be a if me a day okay no chile me obi any day every odifo we de enche ye de papa yi issue ni esi na tese ye de ko abesim de no eso na papa Reverend Zikosu Bempawa Babontin a che ye from Ghana web issues ba ye na tese wo chire mu a na ono ankasa ni twotwo mutwonko no nkonko pa ye IGP acho emfa ema no a che wo sere chopa wo hwe chopa yi a wo pa yi a wo do se wantimi anchire mu se bia se nti na me pa acho anase se enti na me pa acho does it mean say wonu ne ho ewo de oye no ana wo ye keke ama ye hunu se oh okay or ye ne for a year say Ghana for be hu se okay wa pa acho na enu anu sika acho pa bi wo ho a ho o tese obi ma ye nyintum acho pa bi wo ha ye oh dabi oh yeah I had to say there obi si pacha wo se udidi na tem right bia opani se medidi na tem nti pa me chew ansa na bibu amedi ama na obe pa chew no ma ja tum se be pa chew na waka se okay wo de o se me adinti na waka se wo se wo se me pa chew se wo se me pa chew na se wo de unnim se sabi ade na wo so pa chew okay nti na me ka se chew pa bi wo ha yeah, obi ka yenye de yenye ntum. So therefore, what I want to say is, yen share the content of the chow panel in sama. Obeki ka odi ya, nsem de ya. Emu na all can o see, ni twetwo mutwo na yenye de enkopa chew. We kura wo say. Amrani mu no oye dey e na wo hwe na de odwiri ba no wo be dey wo be ka no what you say oh you see try no say susu kuro susu ma onyonko no sa de be susu dia dey de ama enti da wo paka kire me say wo koye bone na mu twetwo mutwo e na nkonko pa che ma wo de ya na what are you telling Ghanaians sikara ti ase o so pa che no ade nfum so wa ye ya tum say ampa wa fom Ghana o man ne dia na o man ne mara no dia ene na ono should come out ono ambra bonten na o me say sorry to Ghanaians me pacho
nia okun obi a wan shede nku nipa no wa bacho wana no see sometimes you beef like you let me say yeah obi ko kun obi or pato chere ja isem that me power so me bi or to prison be 15 years yeah obi ko wi ko bu on market ya chine be saying 10 years or to wa pato say or pato mbo oni obi a on po onya popular oni obi a 5 years now wo apa 2020 oh come on yako next story and you can say you no yo abusiafo an said e enkomo no ekọ eno no chopper ye papa dia betu dwa no mu ni said e bi anka wono a na nka wontutu na namo na ne so wo bibi ka wonka na esuma wo suma chopper dia chopper so se ye suma ma ne yeye na ye toa ensam no eso e dia abusua mo be kai a ye Richard apia kubi abrante ye a chese wo abisima wono de enkrofo nipa na no twitwa de hye fridge mu ho sensem ebe ma ne hum no so wo mayi emu duedue mu ma ye hum se chese ade no ade akoso wo ho no ma chese abrante yi oni ye taxis o si edan ebiem so ni chief timi ba bonten be cover no so abrante ni tirimu ka no ho nkone ba no abusiafo enada na chese ye nua be mayi ekokopie mu wo ye kota wo mu ekwakodi na asem na ye hunu se de nkansem no ebesi akọ ede afa na se de nsem no ekoye no abrante ye ekoyi ene abusuan jai wasu wantimi nka so ene enya ade nso se chese asem a ye kan wote o play deaf and dumb wo courtroom hono wo kan asema na o hwe anim dobri ayese sebio odwan ya chese wode na no abosam na mu o hwe wanim saa won ka hwe ubusa na asem so enya ade se wo bie eye na no akasa na wasa esi ni tirase wo hono na chese ni tisi fomu ani bibie ni hono ma wo hwe ubia anim wo ho na no na dodo na ka se da bi denti abrantie no sa nyoma we nyina ejina nyoma bi eso ebetimi abasem empanifo bi ATN na se omudi baba be piepia wan hwe yi a na chese be kwakwa ye nsem bebre nu ntim na wo ma hye da bo abrantie na no se ma ne nkasa se ne be ya be ka so oh na adwumu ka no se ni na chese nkansam no eto atimi etwa na enya no nso nko se lo ye bia ni honu ma wo yi ni tise wodi ogina na chi edifende ne nsem na no ene nso so ho ensem aba beto apono eso a ye ba be bobo ho na minia black ye hwe Richard ni issue ya ba beto abontim how abrante ne ne nneoma nu nti ama yetu ne nsem no de ahye October bosumi yi wo hwa denti na ma ne yesa nneoma we nyina sika what's the deal adebie hu aban sensem ene court sensem ehun say asem ye be so court bia se nipa na emboda ma na ne ebekeso 9 bibia be si bia wabodam okay ebe si bia akwande ye hwe no wabodam wadwumu ya every kid be bia se wanyare a wabodam ayare so a wabodam every case bia no obi abodam okay se mi wo kida ye bia na se kamia kwa pesa se Ghana yin na ya bodam ba se trend ye issue balance and ehun se down ba ya adwuma una issue nko ade a wo bodam okay unim down ba kra obe se say ye den jaba because e say usua na otumi kokko jako na se bodam okay ti se unim ya e say usua because o enche bia no e ti wa wo bodam point ni e say obi akudi bone na ye penachem yang say ye mam right chair say everyone is entitled to a lawyer when you are accused or called before the judge and a court. Yeah. Argentina state judges enko defending up to now. Who controls these state judges? Okay. Who like who are they under? Or who corrects them when they make certain mistakes? Yeah. Where questions say you be saying under the bar, right? Yeah. Because the point is that obey the bonnet. Because one say and do okay the only thing for them. And here one. So are they saying say on my case no case? Okay. Maybe the media atumusa. I say at least by all means judge a defendant because and yes case you any year.
we akwa case ka don case e ba ye say wa bodam na adwumu kan na wa ye say or the one more or that for fried rice e ma top yes na wa fe na ge ma no na ye be na wa bodam sa case ni so e wo ye ntia yi ru de e ko ye kan hwe we so atata abanza we go or death na it on take it Asamnase. Hey, Odifo. Na se Ghana. Yetimi eye sa nyoma we anase se obi ayebone a wase yetwe na so. Na because of penifo wo mu di betimi apie di afiri ma banti yetimi ka che wo se dia abayi die. Se wo anhwe ye ne wan ha wa na wo bakwa ka adwam tie ne wo be so ho be ka adwam die ne ye ho se wabodam anase ye ho se tete won tie ase wuntimi eye enkasa. Na nye wo man no ye woda achen na ye pese wo man no entu eye empon ana. Sika enintina nkofo bi se we should face the country. Nkofo bi entiase se ade na mabunu no kasasa nipa o pania sa ade na o champion sa course no nkofo bi se odidi mpanimfo atem mu ade all of these things. Sika hwe abrante ni case no ho me mate source bi se ekro na nkasa aboy no free mu na odi sa adwuma no ahemfofo bi wo no mo a omo sase na se ne no kwambo bebe ka se ane na adwumu ka ne mre bi atwam opamo ne papa si abonten hyi mattress ne de keka ho yes sa onipa na okasa no omo wo niema poten a abrante ne yema wo okay nti sa abrante no din a waye se wo onte asem okasa no ho a wa se waye mu na so anya ontimi kasa ono so na so enti asem ni nyina no sika ni nyina no ayefe aye planting o my day and o my but yan kan so ni hunu se sa asem we yanhwa ne yanhwe ni yi a ade o man progress ekochi obi akunipa sika nipa kum ne yakan wa asem ye o hwe sa wafa akokokora na otwa niti ana wafa na ntwi na ukum sika aya hwe se ne ye ohoye de ohoye na no bi na me ba studio na aha akira na omo me fa ho na oma kwa omo fa so omo chi na ntwie no na omo na me ra ho na nka mpa se enipa utwi nipa na utwa niti na eba sa oman no mpajaye oman nkanko oman mpuntuo na ye de eni esidi ya yesidi trant nti se akwa yi koso ada wo no koso aye mu ne ye pe lawyer ma ne esi nya lawyer nye de ema no na afi de nkofu be ka se oyare obodam o adwene mu de ya problem a which of course I know sir sometimes cases bi wono ma eba judges no pay their law no I mean Ghana law no pay you know almost very good sometimes obi crime bi wono ma you show the rate at which you see nipa we there it will be very I so betimi aka say or committee sa crime o sa dia na okay yemfa ne nko ye de nko hwe de ya na dwumi mi wisa say enti all actors say obi a wabodam no ana na so kwanti asem ya kwakọ ye nhwehwemu ana okay hospital bi doctor bi aba abe prove ana achesa or deaf and dumb ana why say ana no enti ni akoso no yenka hu se dabi de asem be ye de ebeba se nay de mpo ne ntimi nso ano a yenhwe se ne na Ghana ma bunu asi ani asi aye de abra aye de asi afa bibi kakra bi a sika won wi a commotion betim da de ade aba o man mu no nti yesa Ghana mpanimfo se ade na omo eye no se omo na hyehyɛ ase na abo Eja Richard ano se mo nkasa dia omo hu se ni omo ye no asotwe ebeba se ne ye campaign se epoman koso ye poman yeyo ye poman koso ye poman yeyo no na asem bi ba no se ifro ne ntim ne enye de emfio de a ene Ghana you should forget about say o man yi de ya yeyo na de betimi aka no se ene de bia o man no ye chia ne be de ene ko sika me pia okay asem mu ya ye kan no can the first case ye kan about Osu Bempa case but not about police right yeah going to about police okay ya mekani na na say na say what police case bia na odi obi ko now we di bone enti na ye jano langa then say me what the ko na ye jano can I say the police have no say over crime when they follow in some a balance saying okay police for any say over any crime but if the police will be able to justify this issue say case we need dia e ma Ghana phone na e dey abejo matu but until then
Yenjo muntu. Yenjo muntu. So all my na yensha dio ya a lawyer for us say wo mo so wo mo yi wo mo ho afri ya Richard Ensem yi ho amadodo na susu say na che say ya Ghana for empanifo bi ensa de ehya se no se omo nsa hyase anase se eyampa se empanifo bi nsa hyase no wo mo etua wo mo se ade we me na me mo abrante ne pa enu nti no bebedi asem no na wonim na wantimi andi ama na ndi nkunim de ne wo ho bekwa kwaka adwam ade a ene hu ne se ye constitution was ye nsesam to the extent say enu be bi wo ho no na se o yellow ye ni bia eba na anase case bi bebe to ya apono so na so lawyer ni bia entimi engina state lawyer entimi engina en defend asem ne dia judge betimi atena ensem no so na watimi aruli na eno ano no na dane da ye de ni twen se wo bi meme ye den emeye lawyer mfa mani pa na so wo bia engina wonom dia na se wo man no enya de se betimi adi eye ensem a ekoso wo man mu ama pepepe ye atimi asi anase na wo so hu ni we na kire se o man no ase ewia no e man na se because say ye ti o man mu na say o man be defend no crampo no eni ho edemawa okay that means that o man no kan ye kwea na say buy okay because ya ye emamra to say say ye ti obi whether why bone onye bone cry say ye man state lawyer yeah am a defend sure now case near the ebi say do go ye do bo so na ye den e defend na say ye ni bi e wo sa de a then that means that ye ni bi ye wo bi bo bi a twe ne ho yeah but fancy what amam ba ye ni bi okay don saka yo bi an o ma den aba yeah but e be ni ho that means that yeah ye ti o mamun as yeah ye think that you ti o mamun we at risk okay o chena e be to a and so obi betimi akume krampo na chese obetimi go scot free be your own security so be here dey ekun kwa because ekun a case e better what me say to mama case here so you dey kunu wo yeah case na tena ewen da ho thank you kan ho asem ye say ekun na you kun free but ho ban men ke ko fa tuo and I we but o pia be your own security conscious je won say me pia ago ha ye be me say because ekun na one here your case ye ndi wie no cray and me the what is say omo am be different am minimum near or control the judging system minimum control because as omo na and one body who controls them na just say they or control no cramp no obi so wo ha wo control no everything na want me ma bonten no fix the country na be so one fix this system na I think to obi a na just fix the country na ye kan emudo enya ya kwan it's very big enya electricity because harmful kana omo ye judge omo judge issue ma asem no cra ebede di no cramp no omo ngasa abeli omo ma oman no e share dia the na here team no what more do they want from us okay so muna man wona mo be disu no aye ade na ye no etene no etene na e be ema atwo say etio obi a monko defend no wada waya bone onye bone monko defend no na say mo se monko a ye ti o mam say ye nya ade amatini abeche yen thank you and say mo ndi man so ayen so yentimi ndi man so mane nyeye na ne ya odifo ye hwe ye police system wo mo enom ntu ana say kwan wo mo fa so ye enoma uhune say ehon so na wo say ye nsakra ye reshuffling bi e wo ho no because e kam yakwa ye say obi a esuro obi a mbe so obeba bonti because onya ba e beka say wo na wayi wanim tie ne ye kwai sure siga on say Ghana mra ne de nsakra ye bebre wo say ebem okay nsakra ye bebre I sometimes I find it very very difficult to understand this. They say the president is the chief of command in the armed forces. Yeah. Why? Ninjuma dosu. Na sa ni pa we yesi ono nansa so meya I mean anti se obi akwa asumi so obi akwa ye bone ewu mu a sa nipa no waye bone wo mu a na ono wo ye adwuma ehye under the president there asi eninti no in fact I said ono ba ofi na waye bone sika uyo obi a ho so wo do ba no pa ya wo tia na wo pa ya wo de betia no yeah tell him oh nti sam mara no bi ono mu a dodo na wo say ye de ye sesam amasa ne be ya ye chi obi se onipa we waye bone a obi a ntimi influence bi antimi mfiri above bi aso bi nye de emma sane be ya oman no mara betimi aye de aye dwuma pepepe
oh ndi man de man bi ono ma in fact I was say nsakraye dey ebam see the parliament mo tena ase which is the legislature mo tena ase a na temra no oh whatever test of whatever ayibia wo se hia bia omutimi eya nsakraye bi no omunye so amendment no omunye so omunye no muntimi a ene mo na mashamra na de ato muhu se ye fa obi se o ye kopobla mo me make sure se mra no Ghana mra no ene be de obedi so na sa de na sakraye no ene wo se ye mpan ni ye champion o man so we ye champion ni man na intimate society de me say e man na e wo no cramp no kra na ya twa to cramp no ye ndi so now the football na yi ena obedi so Tio. There was that 1992. Yeah, so. Never oh, come on. Because the point is that near a own crown pono. Yeah, this way. Okay. You say, judge, yeah, chill beer, Mungo defender, whether wire bonu or your good Mungo defender. Mosamunya. And no crown, you see, yeah, or money, because Omonko, right? So, Omonia. So, Omonia, dear, what the new one ban on Bayana? Yes, I'm saying. Asem sebe na je se ensem no de dodo na no ye jai de man penifo so wo mo enhwe na wo mo endi ye ensem no se de be ya wo mayi pepepe ye betimi akoso anye sa de ye te wo mayi mu a obi a betimi de mra ahye ne nsa se de ye papa ozu bempa ne nkwada isi you can kill and go free na je se utimu se wo man no mra nya dwuma makoma se ye de nkomodidie no esi black eyes futuo ben from ye papa yi ozu bempa de e de bebesi abesim issue no then abetimi aka edia for any ebiem so empanifo o mu interfere in wo mo appoint wo mu dwumedie no so then abetimi aka edia for na wo the telephone number so ato edwa amayen na meka ning na na say yeti oman mu a say you be your own security. Okay. Nobody is going to protect you than your own self. Okay. So be ekum o mekum awie asna emwa empo ayeden aba. The best thing is that before you go anywhere, make sure to be all come unim ho. Okay. Nipa okofo no so unim no. Be your own security. Because I say no, o say aban na ebe hwe so de a. One hwe ya, o mekum awie asna o ma a new law to come and guide you. Lord man na o e de so be your own security. Okay. And afei so no a police for Mr. Your name one eden yeti omen. Yeah. Samuni wa ye ni ho omekunkunku yen kwa. So at least monyere mo say mo be di asem trene ama yen because the moment I yet me end mundi no that the yen we are at risk. Okay. So we beg you. Say moye mo ni year. Me na abandon so no entry no free police funds and sem ho no muntimi enyo meduma ye na mo hia no ye fa mom no muntwe mu free na se ne be ya o na di asenten na eden amaye what your kwan no telephone number so obi an obi per counseling or person won wu nhia bibia ni afato edwana omunso im oh fra me na mane 055 okay 480 4125 patro sesi subi 055 480 4125 na hin no betimi a shall be a wo ba bia mushia for counseling na oba taifa obi home taifa jo okay na just unya faka na usi taifa na wo frɛ number no kwa dia na just ubenya black eyes na wo ne no atwetwe enkomo odi for onso so final words for futuo dia na betimi aka dia fa ensem ya ye nyina ye kan ye nyina ehu na wo de telephone number nso so ato edwa sika me da se bebre Ghana for moma ye hwe ne ekoso na ye nyina ye ntu ye ho efo enya wadwen sa omampani bi MP bi MCE bi DCE bi ena eba abebo ho ban onam ho a wankasa hwe ho yi fa ho si fa ho gija sanya be ya asem bi to a obetime anya obi na otwitwa ade ajew nansan obi ka sa the next election ayabeba do or die affair so what to man mu na o ma yebepa adwuma ma wo mo kasa se ya na wo sa wa akopa adwuma ma sa nipa no utu hu efo ebia de twato me kasa tira ga na mpanimfo nyina se mo na ma sha mra to ho no mo se ne ba ya timamufo betimi de mra no adi so na so sa mra no anu se obi a offend mra no a
niama a ɛwɔ sɛ yɛ ma mmara no de onipa no ekomu no mpanimfoɔ na asan so ba ebe interfere sɛ deɛ yɛm papa owusu bɛmpa ɛne na sɔfoɔ nketewa yi a ɛka no ho ayi yɛma kwan na sɛ yɛhu sɛ obi is at fault a yɛma Ghana mmara no ɛne nini obi ahwɛ ne ho yie na obi anhwɛ sɛ ɔnyɛ bɔne entua ne nua sɛ ohwehwɛ ɔsɔfo obi yɛbo a obetumi afrɛ me wɔ number wei ɛso 0246 42 6375 0246 42 63 75. Yo, nyami Asia mopa eye say yeto ensa ede efrem mo so mampopo muti na mutimi ede mani monyam ebebe kan ye ho ma ye dwumedie ye ensuso etimi awie eye peye na ebusuafo aha ena ebre ebema ye kwan ama ye de ye nkomotwetwe no asie ene da edi kan a wo share ye channel yi ede na ho behia so obe subscribe to your channel no se wonye ya na we mia notification bell no eso ehun hia o esan se eno ena ebema wo enya notification e wo phone o laptop anasa o tablet associate nya upload video bi anasa ye call live a won so watimi ehunu na watimi de wadwenkyerɛ ene won nsɛm nkaye wa futu nso so watimi eyeden ede aba sɛ de ne yenuanom ede eba ya ye kenkan ede mom na ya ma edwumedie no nso so atimi ayefe na ne sa ye mu no nso so ne nkosi wa share efoma afoforo on all the social media platform utimi follow yen ewo ye IG page ene ye Twitter page so Facebook nya utimi ehwe yen ewo eye ehonum na medimo esie no enchiakase enkoma eye me cameraman yam Jamaica, me engineer Andy Teflon, any ebium so me editors, nyami enshamu enina, samo boye, ema yujumedie no, etimi esi eye epi media enso ene ekria sikapa. That's ne yebesan edi eshia ebi makram. You take the caution, you take with a statement, according to caution statement. I want to hear the catcher papa say, Mammy be also to be double money. Mammy be also one of the sabi was so camera or Ghana. Yasi wako di fee. Na why that baby idea etia o mine mranti no posifo ahwehwe dada nti waba ya che no typical of papa wan kasa osi yo mate ya tell statement ye bibia wiye afa ko ba nyimre mo no de beti ense so ye mfa ne striking force esa senti watching so for ne na sorry ma eti ne gese complainant no eye evangelist mama part maybe me nim ne di kwa kwame asa no di me nim ne di na I don't even want to know her name okay eti aja yedi esi ya papa yin konam se ya fa ne nkosa sen se bi obi a ono anante na waba police station na nye se bi amokoche no or resist arrest na wo dwane na amokoche na bi a wo se wo ya fa ne mfa bi kwan sa so esi senti aja mini police phone penny phone kasa ya omoti asese ya fa ne mra cantonment police station kwame na me pese me san ti ha biom se enye akufu dampare a ye oye IGP ye fa akufu dampare obe ya IGP na Ghana mra ya jumo Ghana mra say ye Ghana 60 years ago dia ye ngono no na Ghana mra ya juma nti nyo no be ye kan say IGP na Ghana mra ya juma nti ana the rule of law is working na wo be mpare ye china rule of law ya juma ene me kai no say oye regional commander no ene ye kum JB dankwa me pese me say na rule of law no ya juma na ya juma ana kwame ye di papa eba cantonment police station wa ide ne ba ye no sabe ni nyina emra na ya juma ontia mra omu mra so ade achi ya ye se ye de ne be court ebe kono ya wa ya police for free regional police bae on bae na ye be fa papa on sa man yen so no mo de yen call Eko Street on mo de yen call sabi Greater Accra region biem ya call ya tito yeah ye de ni pe court na ni ba bia ye call na mbom na general se wo court de ni na di kind da obi ba bia ye call ba do ni na ye ya ba papa so ya call yen do court the amra pe na oyeye ani ye remind papa de ne bae na ha na yiro hosem no wono a obi antie right ha na yiro hosem no wo a obi antie ye de papa free court bae na enam se na se bi o wakwa aban kukumu 24 hours na onidi ye na se bi o ye nipa wa ye traumatized na hu ne ma na pomudin kra na hweda nye papa bi asa ana ye chi police for na dream say papa no complain say
bibi say na okom enti ye be sire police for say on be boa yen na yakwa kohwe no fi say ni nyina mu no odafe wo sabi hu a police for nsem police for ya arrangement e ma ye de ne call left o de ne call e what do you call it police hospital eye Jordan nyumre eye Jordan nyumre ya de ne call hospital ni ewie ya ba twana me bo wo court no judge no ejina die enti na wa ma ne bail kwame aya ro hosem na yebeka ho asem akire okay yen to aso yebeka ho asem akire ba chomati owura gari ni mako ena na oye lawyer tie ye bebi sara na sa court na obi bia o court ho a oye mrani ni obi kwa so onni mrampo na wotie argument e court wo court dem ani ensema e court so ye nyina ye bebu ama ye ho se na ese ye de papa no ebetum ana ni kwanse ye de papa no ebetum emranimfo etie na me se emranimfo be ka hwatam ayo ho kwame ye di ka se ye remandi papa yi wa mi na no ankasa wa mi se hu otiase ma ye de ne baaye sani ye di obia famra kwanso a sabe sane hu dodo no a ye di ye mana attention sabe ne nkwan ye bebo ho ban no sa pepe ne ye sabe ma papa yi Kwame ye the papa call police hospital through the OPD emergency doctor na share no doctor share ni wie na doctor e command bed wo male ward say ye mfa ne konkoto na cheze doctor a hospitalizing me na me ka kire kwa ya gina to ho ya chocho say bi lab test bi ahodo ka say ye ani say bi nura say nya ye den e de ma papa yi Iti be around 6:30 you call no cover 7 I'm sure papa. Me about 2 days me so akwa nsuo kran kan me ho. Enti obe da hu me kakra die ama ya hwe wudie ne ma me so nkwana me nkope nsuo bi yeden. Enwu mi ho na memra. Kwame sama mabre anyone won your ho me jari wi am to hore bada. Around 9 p.m. I'm who say me phone so nyina ringi. Me ko piki ya say a police fo bi aba ho de handcuff abeto no nsa. Ewo bed na so abra na ye de ne call hospital no so police ni ti ho a police guard ti ho a okuretu he no police fofoforo bi so fi ba bia ba de handcuff abeto no nsa ewo empa na so me bo police fofoforo police fofoforo order from above maybe order from above obi say dampare say ba me dia me tie ne say wo mo say papa sabra na owo okosere school wa mass no wo say no sports nti no anhwe a wo yare da wo kra wo so midikam wo bi antimi nyina no ma look Come here hosem ya fana nko private hospital ya den ko police hospital na nti nipa wo no aye police fo anu wo mo say wo mo ba ye ne say order from above say yes say dem fa handcuff metonensa eri handcuff tonensa aja ye pusu nhoma kakra nyame ya adom e ma handcuff no ye na less than an hour na another 7 armed police of police officers but you say people police for I am yensa too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Theophilus Anani, so open the best media school in Ghana there, and a Too Much Multimedia College. If we say a band equipment upon a church for a quadrant ewadisium, any air conditioned room there, a band media launch, advertising, camera handling, and a marketing there. Elena Ayama, location Abeka Flipper Junction. Fanamba ne Guasio, na Wankasa Fre, na Obian Nada, na Memo Binkasa Meframa, Wankasa Fre,